Pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Pilipinas, good morning! Sa karan po ni VP Henry Maseda, ako nga nag-aaral sa pumakaibanan. Mardilan, daing iba, sadit sana, pero diyan. Inibanan po kita hanggang 9 o'clock sa mga dugang pa mga istorya. Katarabay na po dyan siyempre ang mga bulos ka mga impormasyon na sali po sa luwas. Kasi na mga pigo paabot mga impormasyon ka mga kababayan po niya tungon yan, Luzon, Visayas, Mindanao. Sa mga early o kaya late tuners, good morning po! 729 kilo sa pitang ka mga radyo. Asin siyempre, nailing nadadangog sa DCGB News Online Facebook page, sa DCGB YouTube channel, asin po nadadangog man sa pahagyang mga cellphone sa kandong DCGB Live app, asin sa iba pang internet radio. Good morning po sa lado technical, katuwang ta siyempre mga tugang Chief Ramir Tanay, DCGB Social Media Department, yan po dyan so yung IT, Jerome Nico Martinez. Production Assistant Center, yan po dyan si Shara May Liron. Naon man sa newsroom, sina Jenny Matibaliaran, Angel Mustasa at saka si Mary Joy Jarasco. Sa luwas, sa Mega Force, yan po dyan si Jimmy Nasalita, sumuyang Field Commander Chief of Reporters, dyan po sa 3rd District. Yan man sa 1st District, mga tugang, pading Jomar Bien, mantang dyan sa Capitolio Provincial, partner Al Armario. Karen Nicole Ala, dyan po sa City Hall. Asin naman sa Daraga area, yan po dyan Joshua James Bino. Sa mobile, nasa muya pong piloto. Ang mata ng DCGB sa kalsada, Henry Daboy Mata. Good morning po sa Gabos, na mga nag-celebrate ng birthday sa kunyan. Happy birthday kay Johnny. Good morning po. Asin sa Gabos pong mga kababayan, may naggarapot pa ng God kung may klase. Balik na po ang klase. O, Manggi Ambicol University, mga tugang nagpaluwas na ning abiso ang Bicol University, mga tugang manungod po sa resumption kang klase. Ha? Ano yan, marayray na, improve na ngayon weather. Ano ni, iyon na sa ko para haralat kang kunyan. Kang sa tuyang mga estudyante kung masuspindi o dae. Di ba? Bata, igwa pati nagluwas kunyan Pigarak ko sa ranta, dinarakop ngayon do ngaya si Kibuloy, di sige ngayon ng ura, nagko para bara pati ngaya. Ilan ngayon do, pagkada ko pa nga baga ngaya, pagkapreswa ngayon do, sige para ura na. Pangyayari sa mabakade. Ano ba? Diman po sa mga kababayan ta, may klase na po tabi. May klase na. At kunya na, dahil naman po nin masyadong problema. Diman sa mga nagarapot mga estudyante Cambillo, ini pa may pigpaluwas mga tugang na Memorandum number 261 series of 2024 and BU manungod po sa lifting of suspension of classes in all colleges and units of Bicol University. Sabi po digdi, in view of the improving weather conditions in Albay and Sorsogon provinces, this office hereby lifts the suspension of classes per Office Memorandum number 257 Series 2024 in all colleges and units in Bicol University and orders the resumption of classes and all other activities effective September 18, 2024. Yan po tabi mga tugang ang
Memorandum, Office Memorandum number 261 series of 2024. Ha? Sa gabos po yan na academic affairs. Okay? Yan po tabi, ha? Para sa mga kababayan tayo, magralaog ng klase. Tanganing matapos na ang problema. Alright. Una nga po, sa kita marani, dyan sa perwisyo kan mga truck na nag-arali sa mga quarry na daipig tatakluban an sa indang mga truck, yan baga dapat may trapal, tapos daipig reparo kung may nagurulog ng gapo, mga tugang sa tinampo. Yan mga kababayan natin nagluwas, nakaaputan, kasubanggi. May nangyari pong insidente na ikinalugad and baka nga na ikinabari nin habaga kan saro pong itong motorista. Tanali gisuga po na naulog kaurulog mga tugang sa truck. Diyan po sa Diversion Road, sakop Campidel Sortida sa Santo Domingo. Ang sabi po kang nagresponde, mga tugang na mga responders ta duman, na inapudan para sabi nga ni kayan mag-akudir duman sa na-aksidente. Ang sabi, mga tugang, na-aksidente itong duwang magkasunudan dahil sa nahulog na gapo sa truck na hali sa quarry. So driver, 48 years old, babayi. May sunod na lalaki na 33 years old, haling Ligaspi, pauli na kuta sa Bakakay. Nangyari. So babaeng driver, kang motor, may injury sa left hand, abrasions tapos right knee abrasions, and sa lips niya po may laceration wound. Sabi ni Sir Ralph, si 43042, kang kabalikat Civicom Santo Domingo. Asin miyembro po ini kang mga responders emergency responders dyan po sa action agad. So lalaki, garo niya na dislocate sa shoulder, dahin niya na iro, tapos may right arm abrasion tabi, sir. Dakulangan gapo nga niya. Garo nga supig-uulog pag nagabuhos ki poste. Di ba? Yan po tabi, pasarawayo ng mga, mga parakwarita, baka tabi, pwede doon pakireparoon yan. Pag nag-agi sa checkpoint nindo, mga Green Guardians, pakireparo kung may nag-urula dyan. Takadak lang talaga, mga tugang, dahil nareparo, may nagkatarakdag na. Pag nagkurbada, maula. Dahil man tabi ning nag-asikaso kayan. Kaso banggang medyo worse gapo na nagkaurulog. Tapos, siyempre, natural, banggi na, naguran-uran pati, dahil karoon nareparo kang babae, naligis niya suga po. Baka luminayog sa motor. Mala ito na dislocate, garo ngayon na dislocate sa shoulder, mga tugang ka ito pong suunod. So babayi, may mga lacerations, abrasions, pagkatapos na nalugadan sa ngabil. Tabi, baka pwede pakireparo nindo yan mga amigo. Pagparamdaman mga driver igwa po yan igwa yan ning mga regulasyones na pag nagbiyahe na po yan, dyan sa tinampo, dapat may taklob na trapal. Tanganing day maglayog. Kasi day may pagtaransok kasunudan. Tapos yan, kung may nag-urulog, pasulaton ng pag-ilingon mo na bago magbiyahe po dyan sa highway. Tarog po ka na nangyari. Sisay maning bagay ito. Garo matitiway sa naman sudwa. Di ba masaliring gastos na? Di ba? Sana masusog sa truck, mga tuga, asin panimbagon ang operator kaan. Mga litsimas na. Alright. Mga tugang, dagdagan tayo istorya, alin po niyan sa luwas. Jimmy na salita na sa linya. Jim, please come in, Jim.
Yes, salamat Tabi, Director. Sa mga dagdag niya itong balita, posible nagpupuna ang pigtataram kay ito kan mga eksperto an sa role sa impact on climate change, iyo ang sea level rise. Piudoran, sa lado kan MDR mo, particular ninda Sir Noel Ordoña, pigpa para obserbaran ninda, orog na sa parting Buena Vista, as inibapang barangay, gilid ng dagat, dati nagkakairistaran ng mga residentes. Alagad na punan sa nainikan, bagyong inting nga sinabagat, rinapado baga ang mga kaharungan, ngin mga darakulang balod, nagkawaraga sa mga harong, nagka-displace, dahil na naka-overalik sa dati, so iba, haloy ng pigiristaran, so gilid kan dagat, alagad dahil na nakabaralik, na kumbaga, kinauna, kana kadagatan, so dati nindang mga piga-iristaran, Direktor. Na konklusyon, particular kanim DRR mo, posible impact na ini kan climate change kung saan ang level kan dagat nagtataas, posible iyo na ini sa mga pinagsasabi ka ito na impact kan climate change. Ang hapot kung padagos ang dagat magkakamang pagigilid para rani sa mga kaharungan. Naling sabi, dakul ang madidisplace kada bis na iguanin bagyo o habagat po nagkarapunggas na sa mga harong tapos dagat na pag kulpa kan na bagyo dahil naman nakabalik sa dati, yun problema na problema ini kan mga gobernantes sa pagsabing sain pa mairistar, makulang an istaran. Yan ang sitwasyon ngunya na mga panahon Tabi, Direktor. Ayun, ano yan? May mga na-rescue ng mga harong dyan sa area? Igwa bagakan so bagyong inteng. May kinaong kan dagat ani. Ngunyan, dahil naman nakabaralik dangan sa barangay Buena Vista, yuman iguanin na mga harong na naobserbaran na dating dahil man kami iabot kitubig kan dagat. Ngunyan, pigarabot-abot na, ang pigtatakutan ninda, kung siga nalapad kan kaon kan kadagaan, kan tubig dagat, natural, mahali ka. Iyo, O, pasarain na yan. Yeah, sa pag-agi kan mga panahon kung araw ka ng mga pagbabago sa tuyang kapalibutan. Yan ang mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Jim. Yan po Tabi. Ang sa tuya pong mga dugang na istorya makaluluo yan. Yun ang pigsasabi na dapat garo talaga tara naman takibakawan ang mga paragilid kan dagat tadi. Tara naman ta mga dugang kano bakawan ang paragilid. Taud balikan ta po yan. Tagaro may mga proyektong pasiring dyan, mga tugas sa may parting Pidoran na tanuman ki ano yan. Tayang baga na kang nagka-iguaning mga pagba. Lumiluwas ta po yan na istorya manungod sa importansya kang bakawan. Na pag-igo kayan, naibitaran mga tugang ang pagparababa kan daga o pasiring duman sa dagat, and then ang rapado kan dagat, mga tugang, kung may mga storm surge man, nasasangra kayan, mga tugang kang bakawan. So yan Tabi, ungon yan. Yung pong mga nagkapi ng mga arong duman, talagang dahil na po nakabirel tata, maisog na, maringis na po ang dagat. Posibleng naglangkaw na talaga, kaya nakakaabot na po duman sa datin, dahil mampig-abot mga tugang o yan. Alright, dugang ta po ng istorya. Si Paling Jamar, ayan, wala pa si Paling. No. O yan po Tabi, adi. O ta kamang nakaagi, mga tugang, kan buminaha, niluwas po yung kang DNR, asin kanibang mga environmentalist, an manungod sa pag-ignore sa bakawan. Kaya sa ibang mga lugar ngaya, naigwa kayan, dahil masyadong nagkaka-experience ng mga siring ng mga pangyayari. O tabat, siyempre natural, mga tugang, may mga epekto man, nagkakapira pong mga paghiro, kan sa tuyang mga kababayan sa paagi ng mga infrastruktura. Di ba? Mga pagbugtak ng tinampo, maski ang mga pagbugtak ng boulevard, may epekto po yan. Di ba? May epekto. Ang mga pagpaparagibo, mga tugang nin nagkapirang mga tinampo na minaagi sa may mga gilid kan dagat, saro po yan sa nakaka-apekto para pumalis sa ibang lugar.
mga tugang so nahaharang duman sa yan ginibong mga breakwater. Kaya may mga ibang nahararom na, may mga iba mga tugang na nahababaw. So yan na sa mga sitwasyones mga tugang na sabi ninda padusang balik ngayon. Panahon na po para sabi nga ni magtanom-tanom giraray. Yan po sa mga gilid kan mga sa mga gilid kan mga kadagatan, sa mga daragsaan, yan po ang pigrekomendar magtanom ng bakawan. Di ba? Arog dyan sa yan, sa may parting ligaw, iguana po dyan mga tugang na mga bakawanan. And garo nga ni Awardi na naman, mga tugang ang nasambit pong lugar. Diyan po sa Preto Diaz, Iyuman. So dyan sa kalabaan na yan, sa may parte Campidoran, iyo po yan sa pinagtatarget, na burog takam po ng bakawan. Ay, good morning kay dating board member, Mon Alsua. Good morning, sir. At saka kay Sir Arthur na Garcia. Good morning po tabi sa Indo. Asin sa mga amigo tabi dyan sa Piuduran. Kina Mayor Arandia. So yun ang mga kunyan, mga concern, mga tugang na ano na ngayon mangyayari kung di yan masagkaan, di yan makontra. Di ba? Yun po tabi ang mga sabi nga ni kaya ni kadipisilan na pinaghampang kamanga niya ang po dyan mga tugang sara ni sa mga dagat. Dati-rati ka ito pag bagyo sana. Ngunyan maguro-bagat sana. Minaringis ng dagat, mga tugang, kikaraon na sa mga daga. Dahil na natugdukan, so dati nilang pigtugdukan. Tagarong nga uminiwas na, garo luminang kaw na ngaya. Paglang kaw ngaya, na may sea level rise, di naghalawig mo yan, abutan kang pagdagsakan sa daragsahan. Yun na po so sitwasyon ni singon yan. Okay? So duman sa mga kababayan ta, ingat-ingat po tabi, asin planuan kimaray. Kan labang lokal na gobyerno, asin ka mga mga gobernantes ta, ang mga bagay na dapat makapagsalbar po ng buhay, asin di magparabawas ang daga. Nakakaunom po kang dagat. Yun na ang mga mga sitwasyon po niya na dapat pong aksyonan talaga dahil talagang ang panahon ay nagbago na po ang panahon. Hey po. Alright. Yan tabi. Papa Mar, dapat yan kasuhan na mga truck naan. Inda po nga niya, no? Dahil masabutan niya na ka mga enot, maski pag arog kayo ni ngayang rasaur, dahil pwede magdaralagan yan. Pero ngayon, maski anong oras na, gang daralagan ng sa highway. Di ba? Bata ba nga makaskasong pati minapadaralagan? Ako pag nahiling ko yan, maski may naling ako sa likod kan, minagilid ako, pipalampas ko, sa dipisil na. Marin itong pasiguro kita sa buhay ta. Sasaro lang ini, di ba? Yan po, okay, dapat yan, sitahon kan mga nagbabarantay dyan sa tinampo. Yun ang nga sabi ta. Yan, kung sisay po itong tabi na may tariri kan truck nakadiskwado ka sa banggi, nagkaurula tabi, so sa imong mga kargang gapo, nagkaralat sa tinampo dyan sa diversion, yan, may na-aksidente tabi. Ay, Diyos ko. Mga kapatid, alas 8 na po ng pagkaaga. Mabalik ako taon-taon sa naman. Diyan Trinidad, tindog buwas, serbisyong dyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin mahigos. Pagdabata, ang banwaan kan uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas at ikurahaw ta, para ang dikulom ay magliwanag na. Handang iangat, banuang ginikanan, si Diyan Trinidad, sasabayan kita. Si Diyan Trinidad, pwedeng pwede siya. Sa uwas, Diyan Trinidad. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth.
asin kilig sinigang mo. Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asin kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim Kilab, meron pa ba? Asim Kilab ng pamilya. Asim Kilab, gusto ko pang kumain ng sinigang na loob namin. Extra rice pa! Knorr. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matira. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revicon Forte, may muscle-building amino acids tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras 2 minutos pasado alas 8. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Mabilog ang Philippine National Police ning special teams kasabay ang top investigators para bukodon ang mga individual na nagtabang sa pagtago ni KOJ founder Apollo Kibuloy na nahampang sa mga kaso kang child sexual abuse as in qualified human trafficking. Nagkapira sa mga pangenat na task kang grupo ay ang pagkalap as in pagberipikar sa mga social media post, publications as in iba pang impormasyon manungod kay Kibuloy, pag-validate as in authenticate sa mga nasabing mga material sa paagi kang ACG, pagkalap ka mga pahayag as in affidavits hali sa mga tauhan kang PNP na kasabay sa pagserbi kang arrest warrant laban kay Kibuloy, pagkuha ka mga testimonya hali sa mga biktima as in complainants as in pagkolekta ni mga documentary evidence hali sa iba pang mga ahensya na mapakusog sa nasabing kaso. Yan ang pangalas 8 Bareta hali sa News Base. Ini po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Sing along with me and Curtis! Nanghihinayang sa araw ko. Uy, friend, di maka-move on dahil sa sipon? Magbagong Neozep Z Plus, now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon by 2 to 3 days versus Neozep Forte. Walang hinayang, bawi na ang araw ko. Neozep Z Plus, now with zinc. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol plus zinc is the generic name of Neozep Z Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide.
Mahigos, matinabang, madali mandulukan. Dako lang napatunayan sa tuyang namatean. Magpadagos ang serbisyo na pinunan. Pabuluson ang burabot, ning kauswakan. Serbisyong may puso dyan. J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maset? Alright, mga tugang balik po kita sa programa. Wadyang bungal daw na ini mga tugang nin Miyerkules. Pizza 18 na. Madali na mga tugang ang kunyan. Madali na pista sa Naga. Madali na ang pista sa Naga. Kaya padaragos na pong pasiriring duman sa mga kababayan ta. Alright. Ano yan? Big tight ako tang apudan si Sir Noel Ordonya ko na putol ang linya. Minaputol ang linya. Diyan po sa ano yan, sa lugar. Ano daw ang nangyari? Anyway, duman po sa mga kababayan niya to. May mga development mga tugang dyan po sa ano yan sa sangguniang panlalawigan. Ang sabi, mga tugang na ilusot na. So 184 million na pondo mga tugang na pighagad kan gobyerno probinsyal para po sa gastusan pondoan ang nagkapira pong mga programa asin proyekto mga tugang kang probinsya. Garunganing may dakula garong pondo na pigtagamaman para po sa operasyon kan GBDAP. At agaro ihabol na lang sa mga tugang sa maabot na Disyembre. Ngunyang pong taon ang operation kaya na ano yan, Provincial Hospital. Diyan po sa Ligaw. At yung bagayan so ginasusan na ning dakol mga tugang tinawa na nin o kaya naghutang asin tinagamaan ning serbisyo o kaya ning tinagamaan mga tugang ning ning pondo tangani po na maging maging magayon ang serbisyo sa mga kababayan ta asin siyempre dakol man an matawan ning magakanigong maray na serbisyo o so mga itong presente ko niyan talagang medyo duro difficile. Alright. Mga tugang, good morning sa mga amigo niya to dyan po sa Department of Tourism Regional Office Number 5. Sir Romel Natanawan. Good morning tabi sir.
Good morning sa mga amigo ta dyan. And siyempre kay Sir RD Herbie. Yan. Good morning. Duman sa mga kababayan ta, may pigigibo daw ko niya na ano. Pigimbel to na mga tugang ang mga barangay tanod para dyan sa pag maniyar kang pag-asikaso kan sa turismo. Di ba? Ano yan? May mga training na bigpairaram ta bilang mga first responders daw. Dapat aramang kang mga kababayan ta na mga barangay tanod ang sa inda mga pinagigibo. I think parang kahapon nagsimula yung training ninda and hanggang garupit sa 20, no? Ang yan pong training na pigo pa sa iraram dyan po sa Kamalig sa mga barangay tanod ta. Iyo po yan ngunyan ang ano yan. Yan ngunyan ang piga pahayag mga tugang na ang sabi may 4-day training. Yan po mga tugang na pigkondukta kan Department of Tourism para sa mga barangay tanod. May kamautan na mapakusog ang kapabilidad ka mga barangay tanod na masiguro ang safety o kaligtasan asin satisfaction ka mga turista. Ang programa mina-cover ng mga tema arug kan Global and Philippine Tourism Industry Overview, Tourist Safety Principles, First Aid and Crisis Management, Ecotourism and Human Rights and Gender Sensitivity. Ang sabi mga tugang sa paagi daw ng pagtaon ng dagdag na kaaraman sa mga tanod bilang mga first responders and tourism frontliners kang mga essential skills and knowledge ang programa mga tugang mamaawot na makakrear ng mas ligtas, mas welcoming environment para sa mga bisita na minasuporta man mga tugang sa trust ni Secretary Cristina Garcia Frasco na i-transform ang Pilipinas as a tourism powerhouse in Asia. Yugyugununan mo an. Yugyugununan mo an. Yan po tabi ta. Kunyan, sabi nga ni dakulang bagay ngayon na mga kapartners ta, mga tugang dyan po sa mga lokalidad. Sa bagay, tama man yan. Tangani po na maging ayos ang sa indang pagsiserbi. Aram dapat kung ano ang mga mga panuntunan ang mga dapat nagiribuhon. Okay? Iyan po so kunyan. So programa ngunyan mga tugang na sabi mas makakatabang para po sa satuya pong mga kababayan. Okay? So yan ang nagkapi na pong mga pinagbabarantayan ngunyan. Sayang lang talaga taga-Robirisian mga mga source ta, no? de kitang nadada ko panduan na busy garo ang mga source ta. Nagring sana ang mga telepono ninda. Anyway, ayan po nakulang bagay yan. Welcome development yan. Sabi baga, mga tugang ang gabos wag patarabang-tabang. Dahil sa turismo yan po dyan ang satuyan pong kabuhayan. Nakula na ikakontribo mga tugang sa satuya pong komunidad asin sa maging sa kabuhayan ka mga kababayan. Sabi baga parallel economy yan. Di ba? Parallel economy. Magpuon sa transportasyon, mga tugang sa accommodation, sa pagkaon, asin pati na sa mga pasalubong, sa mga services, yaon po ang nagabos ngayon sa turismo. Di ba? So kay puhan na dakulan mas maka-easy, makaharam kan mga bagay-bagay na may kinaraman po sa turismo. And yun, nailing po ninda, mga tugang sutanod naman ganyan. Dati baga police, di ba? Yung mga tourist police, pinairaruman sa mga seminars. Hungon yan, ang pigwairaram sa training ng 4 na aldaw, mga barangay tanod, and dyan po sa Kamalig. Makusog ang dyan sa Kamalig, maging sa mga local, mga lokal na mga mga tourist guides, igusinda Araw kayang bukas si Mayor Kaloy dyan po sa pagpakusugan turismo. Ngunyan, so mga tanod naman ang pinairaro mga tugang sa magkanikong training in coordination with the Department of Tourism para ma-equip sinda
ni magkakani kong knowledge manungod po sa safety and marahay na pag-welcome sa mga turista. Tangani po na mas nakalta ang kabalik-bagasar o yan sa talagang pinagdadayuman na lugar, mga tugang, dahil lang po sa mga magagayon man ng mga dudumanon. Pagkatapos, igwapo po dyan ng Japanese tunnel, as hindi ba pa? Di ba, pagabot sa pagkaon, dahil man pumapawalat din ang pinangat. Di ba? Alright, dagdagan tayo ng istorya. Partner Al Armalio nasa linya man. Partner Al, good morning. Good morning, partner. Dahil pa man kasabay ang bonus sa mga empleyado kan Kapitolyo hindi sa supplemental budget na inaprobaran kasuhapon na 184 million. 184 million supplemental budget. Opo, ini ang piglinaw ni Board Member Ray Bragay. Ilang klipi on appropriation na nagbusol kan supplemental budget na ini. Sa inda gagamito niya na 184 million, partner? Ang sigurado digdi partner, so pigapod na salary differential. Salary? Kan mga empleyado, marireceive ninda ini sa iguana kinakasabay digding 18 million. Salary differential iyan. So ano yan? So dagdag na sweldo sa mga sa gobyerno? Opo, base yan sa DBM Local Budget Circular 160. Nabig paluwas, kaya may legal na basihan ang kaagadan kan gobyerno provinsyal na dagdagan. So, sweldo kan mga regular na empleados kan Kapitolyo lalo na. Regular na empleyado? Ano yan? Kasabay ang ilihido? Man sinabi digdi so basta empleyado. Basta empleyado. Pero kung kaya may guidelines baga na ngaya sa mga regular sana. Paano sa mga casual? Paano sa mga on the job training? Ano yan? Day nalinaw dyan? Mandig din na klarar tabi partner. Dahil man detalyado yung DBM Local Budget Circular number 160. Basta hindi legal na basihan na duman sa 184 million parte ang salary differential. 18 million. Opo, 18 million, 18. 18 million. Di sigurado yan na malangkaw sa sweldo kan mga empleyado sa Kapitolyo. And ikaw pa dyan kay Rata, nabigapod. Rata. Mag-surte sinda, Rata na po dining representation and travel allowance. Compensation allowance. Dangan ikaw pang 1,000 na uniform and clothing allowance. Uniform and clothing allowance. Kasarabay na yan dyan. Siguradong marireceive. So, yun. Pero ini palan, day kasabay subunos. day pa kasabay subunos. Napuputol kita. Yeah, day pa kasabay ang bonus. Day pa kasabay ang bonus. Garo piglalog kiari pa mga telepono nindo So receiver nindo digdi garo piglalog na ki arep. Mari pa sa kuya ka mag-upload. Tapos igwa pa ki mga kita digdi na kasarabay naman sa 184 million na ito arog kan honorarium kan Provincial Composite Lahar Committee. Provincial Composite Lahar Committee. Ikaman sindaki honorarium. Kumaon man naman sa 180 million. Okay. Tangan ni sindaki bajan and covered court. Covered court sa Honop, Malinaw. Covered court sa Honop sa Malinaw. Tama? Tama. No. Ala daw na. Partner. Okay.
Puputol talaga si partner ala. Bata, nawara sa number mo sa kuya. Alay na mamali sa linya ni Joshua Kinaw. Kung yan, garo may namroblemang sarong telepono dyan. Pag si Jomar po naman naputok-putok. Si Karen, iyuman. Di ba? Ayan, sige po, tabi. Kung hindi ka na lang sa Kuya Apod 0968-280-6261. Di ba? O kaya duman sa 0935-3397380 para maliwanag po na madangog ang mga reports. Manangod po dyan sa inaprobaran mga tugang na 184 million supplemental budget na pigagad po kang provincial government. Hello, go ahead. Hello, dito sa linya ni Joshua. Yeah. Sige, go ahead. May 10 million man na budget para sa fraction kan Toy Story Barangay Hall sa Belen, Piwi, Albay. Dangan iba pa ki mga supplemental budget man dyan sa GBDAP para sa mga kan GBDAP job order personnel. Kasabay man, so job order personnel pa lang dyan sa GBDAP. Ayun. Dahil dyan na pondo partneral para sa mga arog minggurang na? Gano'y guwang sa senior citizen sa PSWDO? Lingon ta. Pantaw, igaman sa Pantaw. Sa mga district hospital. Basta yun yan, ang mga highlights digdi. And operating expenses, maintenance, sa mga kuwene. So, ay, gaman nga doon eh. 52 million eh. 52 million. Million ta. Dahil man malampas yan sa billion ta. 184 man sa napig agad. 52 million intended to augment the budget for the social pension. Senior citizens are not which are not covered by DSWD. So they covered kan DSWD. Ay gaman agad ti budget man na 52 million. Ayun, no. So mga day sakop kan DSWD duman sa indang pigtatawan ning social pension, may gigibuan ning paagi kang provincial government na matawan man. Ayun na, approve na tabi yan, partner. Okay na yan. Tapos iba pa man sa mga Albay Culture and Arts Program, nagamang ki 500,000 na dagdag yan. So yun yan, nagkapira sa mga highlights ni partner, saan sigurado, dahil man digditabi kasabay sa bonus, kaya may lalao man pasinda sa Disyembre, so diskarte kan gobyerno provinsyal para maging maugmalalo ang Pasko kan mga empleyado sa Kapitolyo. Partner, yan mga dagagpang informasyon alis sa Capitol. Alarmario, thank you. Thank you very much, partner Al. Mga tugang-dugang na informasyon na yan po tabi, kumpirmado. Sa ginibong regular session kasuhapon, yan po tabi na ipasar ang 184 million pesos na supplemental budget kan provincial government o pigagad kan provincial government para po sa nagkakapira pong mga pagkakagastusan. Number 1 naman, so otong supplemental budget, kagastusan mga tugang so salary differential. Iyan yung yung dagdag na sweldo kan mga nasa sa gobyerno base mga tugang duman sa direktiba na ipinaluwas kan Malacanang, I mean kan DBM. De lang sabot duman kung pero bawal man na retroactive na sa local government. So sa national government kasi retroactive sindang Enero ewan natin dito sa probinsya. Sana malinaw din ito paano ba implementar yan? Tangani na maugmaan mo na sinaligo sa mga taga-Kapitolyo. Diba? Pagkatapos mga tugang 18 million ito para duman sa salary differential.
And then igwaning 52 million, mga tugang pinagunamit na kasubago na igwang pondo para po dyan sa operation kang GBDAP. Nasabi nga ni mga tugang, ihabol daw ang operation kito na maging garupol operation na subago dyan sa Kunyan sa Disyembre. Di ba? Okay, o di ini, ang sabi, gagamitin man so pondo para mga tugang sa, ano yan, 15 million, di ba? Para duman sa mga empleyado na job order, di ba? Okay, and then ining 52 million para duman sa mga senior citizens, social pension na dahil po sakop kan itong nasa listahan ba kan DSWD na quarterly pinagtatawan mga tugang ning pensyon to augment yung pampangangaipo ka mga senior citizens kan sa indang mga medisina asin pagkaon, vitamina tangani po na kusog po sinda di ba? Iyan po apera duman sa 20% discount na nareceive sa pagbakal nin mga iba-ibang mga kaipuhanan. Ini mga tugang so dahil ngayon nasakop kayo ito na mga senior citizens ta pag-assessment kaya pig ano kaya pig-validate bagayan garo may mga nagkapirang din nakasabay tapos may nagkapirang man na hinali na mata ayan baga pag ika senior citizens ka na may pensyon ka day ka dyan day ka dyan pag ika senior citizen na may nagsusuporta sa imo na aki mo pigtatawang kaning allowance o ano day ka dyan pwede sa social pension although igwa po ning ipinasarbaga ang kongreso na gabos na senior citizens regardless mga tugang kung may pension ka o dae dapat makareceive ka ng social pension di ba? Yan pasupig ko para haralat nuari na ngayon ni boss di ba? Yan po adi ta duman po sa ano yan sa listahanan baga na ano yan na assessment kang DSWD pag ika nga ni igwa ng telebisyon igwa ka ng oro appliances mga tugang dahil ka ito kaibanan dahil sabihin ba ko kapobre ta social pension for indigent senior citizens nga baga yan kundi may mga pigburusol man nga na dapat nga gabos na sana all tabako man nga sa nasindaan nga ipo gabos man nga lalo nga kung may inflation dahil man nga dyan na pigya sisiparar ang pobre buda ang mayaman o ugwang ayo-ayo o may pensyon o daita gabos ka tamaan ka ng inflation paglangkaw kang barakalon pangyari puro maduno nga di pero yun yan nasabi ta nga ni sana ano yan masuportahan talaga ta yan baga ang medyo hindi magandang kaganapan sa Pilipinas tinawang kang diskwento na maglakaw-lakaw kung dahil ka na nakakalakaw tinawag kang diskwento para makadiskwento ka sa pagkaon pero dakol ka ng dapat dakol ka ng pigbabawal na kaunon di ba? Tawang kang diskwento ngaya magpasiring ka sa mga aling-alingan o yun sa mga entertainment masine libre nga yung sine ay ka naman nga ni nakamaan di ba? Ayun medyo kunya ka ano kaya iyan baga pinsasabi na tabata kita dito sa Pilipinas baga hanggang 65 years old yan ang batingting whether you like it or yes pag 65 years old ka na goodbye ka na sa government or sa private sector di ka na pwedeng mag-play yung regular dyan yung may employer relationship di ba natalis na sabi sa silver service tugutan yung extender ka di ba pag sa 65 ka na batingting ka na babay ka na di ba or pwede ka man mag-abiling optional ngaya na 60 pag 60 years old mo pwede ka na ngayang mag-abil ka ng optional retirement magretiro ka na kikwintang ka na kung sa privado SSSI mo mga kwinta pag sa gobyerno isa mo makwenta o di ba iyan ang sabi na
Bata ngaya ang lifespan nga din sa Pilipinas, hanggang ngayang 78 na sana. Di pira na sana ang bulo, ang pira na sana yung taon ngayon kumakinabang. Iwan na di. Kung 78 years old ngayon ang lifespan, minus 65, pira na sana ang Jerome? Ha? 78 minus 65? Yun na sana ang taon na papakinabangan mo sa imong pinagpagal-pagalan, mga tugang na namihuras. Di ba? Ano yan? Lalo na kung halimbawa mabisyo ka mga nakaagi. Ngunyan, babawi na sa imo. Pangyari. Ha? Ay di, talagang medyo mapagal-pagal ang ralaban dyan. Di ba? Kaya, duman sa mga seniors ta, pakusog-kusugon ta ang lawas ta. Di magpara luya-luya. Dapat permisa ng happy. Tanganing perming okay. Gusto ko, okay ka. Di ba? Yung gunon mo, tracing taon mo na sa papakinabangan, Jeng. Maray kon, makabot ka pang tracing taon. Halimbawa, kung parabisyo ka mga nakagi, pigsisingil-singil ka ng unyang kambisyo mo, problema yan. Di ba? Yan po tabi ang mga yan, sabi ninda, dapat sa kubo na gabos. Yung manangga dali. Di dapat ngayon di ngayon dapat na mawalat. Dapat ngayon gabos. Yun na po yan ang mga sistema. Pero dyan sa provincial government, nairakan man po sa mga kababayan na kung daing ngaya sakop kay ito pong kunyan, itong sa DSWD, uning igwa kitang maitao. Nagtagama po ng 52 million. Sabi ni Rick na Binalya, good morning Sir Mari. May mga truck po na maski day obligado magbusina, minabusina ni makusugon na makikikig ang driver kan single motor na posible na magsimplang ang motor, di po bawal ang magbusina na garis sa train takusog. Dapat po ini hali ang key license and truck driver. Dahil manggano ang mga pigbabawal dyan na so diyan ka ngaya mabusina ka sa may simbahan o sa pero yan sa dahil man, kundi dapat siguro magkonsiderar man ang iba. Kaya kita na mga paramotor, pero may po kitang mag-iling sa side mirror. Ay ugali ko na po yan, pumpa kayo ito. Pero may kita nag-iling sa side mirror, tangani po na left and right. Tangani na mailing mo tabata ngunyan, may mga motorsiklo, ating auto na minalusot sa tuo. Imbis baga mag-overtake dapat sa wala, matlusot sa tuo. Kung dahil mo mailing side mirror mo, pwedeng mamarangkal ka dyan. Di ba? Alright. Ano pa to? Sabi digdi, mga tugang. Ang yari, di. Maray na aga ngayon, sabi ni Leandro Navarro Gianan. And then, si Marie Grace San Juan, good morning po Sir Mario, watching from Virac, Catanduanes. So, good morning po tabi, kumusta ang panahon na po niyan? Pero improving na, naginit-init na, di. Okay. Si Joy de la Cruz Romano, good morning po. Ayan. Sabi ni Olivarto Ulitz Travelo, Sir Mar, mangon po sa quarry, may mga trapal naman tabi ang truck. Ang kaso, so tailgate niya, bako na lapat. O yun duman na ula. Kumbaga, po, nagbutog na kausakan pagkakarga ki armor rack. Kaya urdo nga kigrava o bulderitos, sa highway. O yan po tabi adi. Pwedeng nagkakirimi na. Tampig kakararga na bagangon yan. Lalo sa mga dadaraon ngayon sa crosser. Sa mga darakula uno ng mga gapo. Mala, sige na nga ng sarakat pa itaas sa bukid baga. Dumana sa itaas. Minsan may mga ralampas sa 6 kilometer. Dumana, pigpaparako ang mga tugang sugapo. Pigtutuki, sugapo. Kaya baga may nagkapera dyan ng mga araro mo na. Dahil po dyan, tayan ngaya, pag krinaser mo na yan, mga tugang, iba-ibang taman nyo na ang maluwas mga tugang dyan sa crosser. May baybay. May item 101, item 102, nagraba. Pagkatapos may boulderito, may boulder. Yan po, mga gamos ng ginakaipuan. Mga tugang kan mga nasa konstruksyon, ayaw na dyan mga tugang naluwas sa crosser. Sa gapo sana. Hani ba man,
anki karga sa crusher ninda. So, mga ito bagang rakal-dakal na pigapod. So, haralo yan. May baybay, may gapo, may golderito, may graba. Ihalo siso ngal duman. Yun, hirawalay man yan. Pero ngunyan ang kadakalan kan iba, ang kadakalan po mga tugang, minasarakat duman, ang karga ka, mga gapo, na darakula. O yan, bakpa, yun man ang day lang kayan. Mga tugang, ang sabi po ni, ni Sir Olivar, na yan ngaya, bako nalapat so sa iyang, tailgate. So ito bagang pinto sa likod, na pag tinuwal mo ang dump truck, mga tugang, minatukal man ito para maulog duman so mga karga. O yan, mga kudugang ang mga pangyayari, O, ini po reaksyon ni duman sa nangyari, mga tugang na na-aksidenteng motor ka Subanggi. Tami nagkaurulog, mga tugang na mga mga gapuali po sa truck. O dinaligis niya, simpleng tong blektad siya. Yun po tabi, injury ang nangyari. Mga kapatid, mga tugang, oras niya to, alas 8:30 na po, pagkaaga. Para po sa mga kababayan natin. Magbabalik po ako. Salcedo, padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan po langgi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi kay Mayor Nonoy Kap. Diarrhea? Tagal sa banyo. Sa Diatabs, tapos ang diarrhea. Basta diarrhea. Sulit sa bilis ang Diatabs. 2 capsules work in as fast as 1 hour. 8 pesos SRP lang per capsule. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings. For your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim Kilab, meron ka ba? Asim Kilab ng pamilya. Asim Kilig, gusto ko bang kumain ng sinigang na love namin? Extra rice pa! Knorr! SB19 here. Ano atin? Atin to, chicken McDo. Much malaki, much juicier, much crispier to. Versus previous recipe. Better chicken McDo. Atin to, chicken McDo. Parami na tayo. So in love sa chicken McDo. Para sa'yo at para sa atin. Ang better chicken McDo. Atin to, chicken McDo. Better chicken McDo. Versus previous recipe. Dried fruit for a McSaver Sulit Busog Chicken McDo meal, 99 pesos lang nationwide. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kitang mga Bicolano, uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Flexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor.
Iniimbitara ng gabos na makisumaro sa Angkop Global Walk 2024 kan Couples for Christ. Sa kantidad na 300 pesos pataas, dakulang tabang ini sa mga kaakian na muyang makapagtapos kan sa indang pag-eskwela. Ang Couples for Christ Angkop Global Foundation Incorporated sarong katolikong organisasyon na maawot na makatabang sa mga pamilyang nahahampang sa pinansyal na kadipisilan tangani mapatapos ang sa indang mga kaakian. Ngunya na taon, ang tema ka ng Angkop Global 2024 iyon Walk in the Light na inspirasyon hali sa surat ni San Juan. Taon ang fundraising event ini kung saan sarabay na naglalakaw bako lang digdi sa Pilipinas kundi sa manlain-lain na partekan kinaman para makalikom nin pondong makakatabang sa mga eskolar asin mga seminarista. Digdi sa Albay, magkakaigwanin paglakaw sabay-sabay sa Legazpi City, Ligao City, asin Santo Domingo sa maabot na Setyembre 28, 2024 alas 4 ning hapon. Para sa iba pang detalyes, hanapon asin mag-message na sa FB page kang Couples for Christ Albay o kay Kuya Errol Adornado sa cellphone number 0910-120-3367. Lugod maglakaw kita sa ilaw para sa mga kaakian. Diyos mabalos. Walk, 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 walk in the light. Walking in the light of God. Pagbati hali sa presidente kan University of Nueva Cáceres, Dr. Faye Lea Patria and Laura. Sa gabos na mga Bicolanos, asin devotos, kan sa tuyang mahal na ina, gusto kong ipaabot ang pakikisumaro hale sa University of Nueva Cáceres. Maugmang fiesta ni Nuestra Señora de Peña Francia. May her intercession always be our guide and protection. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Alright, mga tukang balik po kita sa programa. Diba po sa mga may lalakawan, 8:42 in the morning. Oras po niya to. Nagdagan tapo ng impormasyon ali po dyan sa luwas. Sinong nandyan? Mga tugang Joshua James Bino na sa linya. Joshua, good morning. Go! Yes, good morning, Sir Mar. Good morning sa mga paratabay sa dagdag niya itong pareta. Kung ang tikahanap, big order French fries, magluto French fries, dahil magluto kay hamburger. Sigun ini, Sir Mar, sa pahayag, may Konsehal Pilo de Lumen, hindi sa Daraga Albal, kung sa insuwisyon niya ini, sa Daraga Community College o di kung sa isusog sa pahayag kong Konsehal, panahon na para mag-offer ni na dagdag na kurso, partikular na ang BS Entrepreneurship as in BS Information Technology o kaya BSIT. Sigun kaya Dilumen, hindi kaya naman yan ang bigaran na kan mga negosyante as in sigun sa iya aminan man sa dai digitalisasyon as in teknolohiya na ang pinag-ururan mo niyan pag-abot sa negosyo as in paghahanap din mga trabahante. Nangungunta Sir Mar ang pahayag ni Konsehal Dilumen. Araw kang sabi ko kang primero, inot na inot, so courses, relevant courses like BSIT, BS Entrepreneurship, dapat i-introduce na yan. Sabi ko nga makuman sa pag-minus, pero sobra-sobra ng teacher. Nailing naman, siguro ka po sa mga mo, nailing nindo na ang ibang mga teachers license, nailing ta nagtatrabaho kahera sa Ayala, sa LCC. Kusog sabihin, hit naman sa ang demand, kuno ng supply. So, kumaga, ang napatugunan ta. So, kung anong in demand, kang mga
negosyante, local saka foreign. Kumbaga, kung ang order french fries, magluto ka french fries, naka magpaluto ka hamburger. Kung yung pag-aanap kang mga negosyante, french fries, naka magluto ka hamburger. Kaya ang pigluto dyan, puro hamburger, puro education. Bako man sa pagminos, kay puwantang maestra. Kung dahil man na maestra, dahil ang abogado, dahil doktor, dahil inhinyero. Pero, dapat magmatanan kita sa katotohanan na digitalization na kita. Technology naman yan ang pag-uurunan. Kung Tabi Sir Mar, napayag ni Consial Dilumen, Sultan sa Daraga Community College. Aha. Tabi Sir Mar, ang dagdag na Nataan istorya. yan? Nataan course na dyan sa community college education sana? Ang aram ko, education, hindi ko aram sa ibang course study, Sir Mar. Dapat Pero kanatlan talagang produce, education. Dapat kasi apalayan yan, ma-apply sinda kan sa CHED, di ba? Kung anong kasi ang CHED ang nagtutugot kung anong course ang dapat na i-offer. Kung ma-apply, may kikipuan man sindang i-prepare ng mga dokumento. Sa hapot na nga ng Dilumen, niya ko sa assessment, kapasidad sa di kaya nang makapag-offer canceling na course. Sabi ni Dilumen, kayang-kaya nga pag-luwayan din prepare sa mga dokumentos, i-submit sa CHED, tapos kung ma-aprobahan, pwede mag-offer ng bagong course. Yan, tayo yan man talaga ang proseso. Kung anong course, data sa Rosa na kanino tinaod dyan na course ani. Di ba? Kan pagbukas kan, dapat kutan na, kadakol man ang, pati computer nga ni, garo na iman, di ba? Kulang man ang computer course study, Sir Mar. Yun yung mga mga in-demand ko niyan eh. Di ba? Tama man si Councilor Pilo na dapat ang i-offerta, kaya nga ni ginimong community college, na nga ning gabos makaabil dyan, ng mga barato, o kaya dahing bayad, ay di, so papakinabangan tulos. Ang education niya, man talaga. Pero sabi nga ni Tami, kung puro gabos sa sanang education ang mag-graduar, masok, saan ang madaralagan? Kunyan. Ibang Sir Mar ang trabaho sa pinapusahan. Ayan, yung sabing underemployed. Di ba? Iba yung tinapos mo, iba yung trinabahuan mo. Ayan, okay. Ayan siguro ang ibuong kan dyan, yung lokal na gobyerno kasabay so namamahala dyan kang yan, Board of Trustees, kaya na na DCOMC, na mag-aadal kung ano ang in-demand mo niyan. Yan ang gagado nindang i-offer na course dyan sa CHED. Tanganin pag na-aprobaran, di maka-offer sinda. Palway-luwayan. Yan. Yan tadi Sir Mar, ang dagdag na istorya, alidig dito na Joshua Bina, DCGB. Thank you very much, Joshua. Mga dugay na itong mga impormasyon niya, nalipo dyan sa lawas. Yan po, ang pahayag mga tugang ni Councilor Pilo Dilumen, mga tugang kang kang Daraga. Sabagay, tama ang bagay niyan. Aloy ng pigkasabi taka ito na sana ang Department of Labor and Employment mag-join hand in hand, mga tugang with CHED and then with DepEd, ang mga in-demand na course na magkakaiguan ng trabaho na pighahanap ng mga negosyante. Diyan mo man mariparo yan sa mga jobs fair, di ba? Dako lang mga day nakakalaog iba man so pighahanap kan employers, di ba? Di kung in kaso, mga tugang, dalan ng marayan, tapos applyan ninda yan sa CHED, tanganin kung in kaso, mahiling kan CHED na may kapabilidad pa lang talagang mag-offer kaya, hindi matawan ng approval, makapag-offer ng course, makapagpa-enroll, di ba? Pero ang ganda nila nagigibo yan, ang mga tugang, iyan na payag ni Councilor Pilo, hanggang dumansa na yan. Di ba? Alright. Dagdagan tayo ng istorya. Mga tugang, Pading Jomar Biena sa linya na. Pading, good morning. Please come in. Salamat Pading Mar. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Posibleng may implementar na sa lalong madaling panahon ang ordinansa na CLEGO o Clean as You Go digdi sa siyudad kan Tabaco sa mga kaunan Pading Mar. Iniulit kasod nagkaiguanan ng public consultation ang committee ba ni Councilor Lord Odin Belangil Berses para ipresentar ining ordinansa na
institutionalizing the clean as you go practice in food serving establishment in Tabaco City, and providing penalties for violation thereof. Magayon ang naging response kan mga nagatindir sa nasambit na consultation na inatindiran kan mga hotel owners, restaurant owners. Kaya ba naman ang Department of Education nag-aratinder ta makakaipuan sinda para sa dissemination at hindi ang Philippine National Police as iba pang sektor kang komunidad sa siyudad ng Tabaco. Sa ordinansa na ipigubutol ni City Councilor Oden, institutionalize. So gustong ipautob ang clean as you go. Hindi ba kapadi kung sa tuyang sa imong marumduman, dakul na baga kitang nasyon na naduman ang sa tuyang kumpanya. Sigitan libot sa ibang nasyon sa Asia. Ika-practice ni sa mga kaunan na ang pagkakaon mo, so kinaunan mo, ikakaag mo duman sa sarong lugar na duman naman kakongkan sa mga servidor. Hindi nang bahala magurugas. Okay. Walang iyan na mga lugar na idigdi mo ngayon ibubugtakan mga uhugasan pala like sa mga plato, kutsara na bakong disposable, igwaman na kaganang kan disposable, igwaman kaganang kan so mga nabubulok sa mga sadang pagkaon. Actually, na practice ini digdi sa tuya kan mga nakalis na bulan diyan sa siyudad kan Legazpi sa Macdo, sa diyan sa may Albay. Arog ka ng practice kay ito na ang pagkakaon mo bitbitor mo na sa kinaunan mo, ikag mo na duman sa mga kaganan. Bakong ibararagbo sa na dyan sa lamisa, tapos bala sumasunod sa imo, maglinig-linig. Iyo, sabi ni Kagawa daw din, dakol nga experience yan para kaon, na lalo na kung dakol na customer. Yan. Pag tirindog kan mga customer, wala sa mga kinaunan sa lamesa, so mga masunod, nakatindog sana, naghahalat kang sumaharali kang sa mga servidor, na dahil naman ikaya, minsan, minaturo ko na, yaon po sa pagkaon na kinaunan kaniba. Kaya gusto mo man na ipapractice inidigdi ni Kagawad Oden sa Tabaco, so practice sa ibang lugar. Actually, gigibo naman hindi sa mga developed cities, digdi sa satuyang nasyon. I think sa Cebu, igwa naman kayo ni. Diyan sa ano, so, kung naglibot kami kayo diyan sa may parte kang Quezon. Sa Quezon Province. Ano yan, clean as you go duman sa, ano yan, sa itlog ni Manoy. Apo, clean as you go. Ang tawag ka doon, clean as you go ka duman. So mga inalian mong arikurong kan balot na ginaon mo, dapat alion mo. Digdi sa Tabaco, kan pagburukasan, digdi kang Jollibee, McDo, sa mga bago-bagang fast food, aro ka ng sistema, may nagigiribo kan, kaya lang, eventually, so ibang tao dahil man nagigibo, ibarayaan sana, kaya nangarog naman. Naulakitan. So mga disiplinado, naulakitan ganda yung disiplina. Balik na. Ibarayaan sana. Magayon man yan, at least digdi sa Legazpi, guwamang ka na pigbubusol sa sanggunian, so magayon yan, sabi tangani, dapat naturuan ta kita ma. Eyo ka. Turuan tang tama. Kung may implementar ini, araw ka ni digdi sa natutukaw na paggusto ang kungunyan. Ano yun ako kimanay bet sa after 6? Oo. Tao na digdi sa sikat. Ining kinaunan ko digdi, pagtindog ko, bibigbiton ko na inik sa lugar na designado. Ining baso, ining plato, kakad ko yan duman. Para sa mga pagdiriban ni Manay Betdigde, ang gigibo na sana nila, matrapon na lang sila kalamesa. Ayan, ara mo minsan, ang ugaling arog ka, nadadara yan, pag-ali isarong. Kung arog ka so practice bagay sa arong, arog ka mga panahon na talagang dapat linigan mo. Pag-abot dyan sa mga arog ka na establishmento, minsan nga ni, si saray-saray pa, iiripid pa so sa iyang kutsara. Budak tinidor? Sabi nga ni Kagabado din kasod sa public consultation, arog may kang gibunta sa arong, dakol nga yan na nagpa-practice pa na ang pagkakaon, so kinaunan niya, dadarahon na sa lababo. Although igwang naka-assign man na ibang parahugas, halimbawa, parahugas ngayon yan, so sarong-tugang, pero kadaklag ngayon ka, ng pagkakaon, ihatod na sa lababo kung kinaunan. Yan, correct. Pero araw ka na naman nangyayari, digdi. Ang nangyayari, pag napauto, bine. Ang gusto lang ni Kagawad Oden na ipahiling sa mga nagdadayo digdi na disiplinado ang mga taga-syudad ng Tabaco pagkabot sa araw kaning bagay. Roger na. And aside ka yan, matatabangan man sa mga
sa mga establishmento na magian ang trabaho ninda. Dahil bako masyadong may pressure, bakong stress ang mga trabahador na arugan. Kumbaga makakatabang kita sa date na bagay sa ng masanang aksyon para pagtindog mo, yung masana maluwas ka, humapit ka na duman sa kaganan ka mga dishes, iwalat mo na sa mga kinaunan mo. So dito na bagay ngayon, nadakulang tabang duman sa iba. Ang masasakop kayo ni paring Mar, kung ma-implementer na ini, so mga fast food chains, cafeteria, eateries, dakul na mga kaunan, pero may exempted man digdi. Ang exemption digdi, so mga fine dining restaurants, so mga social, mga restaurants sa hotel, na alangan man kaya ngaya, i-entertain mo sa bisita mo, pagabot yan, magharakot pa ka mo. Kung may mga bisita ka, nag-date ka mo ni misis mo sa may candlelight pa yan, pagkatapos pagkakaon mo, mabitbit ka kang kinaunan mo. So, exempted yan sa mga fine dining restaurants. Okay. Saka sa may mga formal atmosphere, sa mga romantiko bagang mga kaunan, exempted yan. Magiging applicable sa na yan, digdi sa mga fast food, sa na restaurant na pwedeng matabangan kang customer para dahil naman matipisilan ang mga trabahante kan mga traditional restaurant. Okay. So, natapos kasulma na, reglado itong formal, public consultation, and sinabi ni Kagawad Verses na taken itong gabos, taken itong sa mga suggestion, as in masunod na session, ibubusol nga na ini sa regular na session sa kuniyang panglusod kan tabako. Yan ang report, Jomar Bian, DCTV. Thank you very much, Paring Jomar. Magayon po yan, mangyayari. Sana malusot na po yan. Tangani pong maging areglado kita. Oy, si Manong Rick nasa linya. Hello, Manong Rick. Good morning. Ay, good morning, Manong Bar. Mahapot ko tao kay Jomar. Kung ano ang mangyayari katong service charge, may pigbabayadan ba kitang service charge? Yun ang gadali. Pangadua, baka magiging magiging rason sa mga fast food na bawasan ang sa indang empleyado manpower. Oo, di may running trabaho kayan. Ayan. Iwan sa natabi so yan ang duwang concern. Paano sa service charge? Dapat haliw na ito kung arugan clean as you go. Anong Rick? Pagkatapos yan, itong so baka magbawas ng empleyado. Okay, sige po tayo, Manong Rick. Salamat na maray. Yan, sa input na yan. Yan, yan po, mga katugang At sa mga lugar mga rinadumanan arugan ang practice. Pagkakaon mo, kung may ginamit ka dyan na itong plastic cup, duman mo ito'y kaag sa laganan kang plastic cup. Straw. Kung ginamit mong plato, igwa man na laganan para hugasan ka itong dishwasher. Tangon niyang baga, mariparo mo maski dyan ka sa food court lalo. Kaya garo digdi man sa ligas pinagbubusol man kan si Councilor Hauta na riparo garo man sa mga food court digdi na. Pag makaong ka, sinalian ka nga dako aluyon maali. Aluyon maali man nagrora irak na. Bako bagayong pag-ilingon diba? De ngaya, gibon tangang clean as you go. De yung sabi yung pagkakaon mo, samusamuhon mo so kunyan. So sa imong ginaramit sa pagkaon, tapos daron mo duman sa sarong lugar kung saan dapat ibugtak mga tugang sa mga hugasan. Arog na ka na mangyayari. Clean as you go. Di ba? Okay? Di, sige po tabi, mga tugang. Ay, alas 9 na palaan. Mangos muna po ako, mga tugang. Pero extendido kita. Padagos kita hanggang sa Tingog ang Manuan. Tas si Papa P, traveling from Birak pa sana. Yan, di ba? Diretso kita hanggang 10:30 para po sa mga istorya sa Tingog ang Manuan. Countdown sa naman po yan. Mangos lang kita after the news break. Kung iba pang mga anak buhay, magbabalik si Papa Mar. Bye-bye! Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken!